Sido Musiala. Yeah. ਜੱਟਾ ਵੇ ਜੱਟਾ ਕਿਵੇਂ ਆ ਕੀ ਕਰਦਾ ਏ ਕਲੱਬ ਚ ਕਦੋਂ ਆਇਆ ਜੇਲ੍ਹ ਚੋਂ ਤੇ ਹੁਣ ਕਿਹੜੇ ਜੱਬ ਚ ਲੱਗਦਾ ਏ ਅੱਜ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਮਾਰ ਤੇ ਕੀ ਆ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਚ ਤੇ ਕੀ ਆ ਤੇਰੇ ਡੱਬ ਚ ਹੋ ਟੇਡਾ ਟੇਡਾ ਝਾਕਣਾ ਮਾਈਂਡ ਕਰ ਅੱਖ ਨੂੰ ਮਾਰਨਾ ਹਲਾਰੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਲੱਗ ਨੂੰ ਉੱਚੀ ਲਾਵਾਂ ਗੁਨੋਚਦਾ ਮੈਂ ਭਾਵੇਂ ਡੈਡ ਬੌਡੀਆਂ ਪਰ ਜਿੰਦਾ ਜਿਸਮਾਂ ਦੀ ਭੁੱਖ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਇਸ ਜੱਟ ਨੂੰ ਹੋਵੇ ਰੇ बसों बारे गल वे थोड़ा जिहा सैर ते तू मेरे नाल चल वे राने सामणी लंडूआं दे वसना डुल्ली फिरा तेरे ते तू पा दे मैनू ठल वे लाइफ अज Look, see, he had a plan. I'm out of the fan. It's on that trick ass pussy. He can't make sure no camera. Don't get no pan. Bring the money right back to his fam. This is on you. It's on me. It's in your hands. Do you understand? Don't get nervous. Just focus. Stay with his dome. Leave him where he stands. All of these bitches, they just a distraction. All of this fashion, all of this love, and all of this madness. All of these guns and all of this action. All of this killing and all of this rapping. All of the bodies that's dropping and hitting the floor. Whoa, shit's so tragic. Can I rather do this on my own? I'm by myself, stop hitting my phone. I realized a lot, and now that I'm grown, I don't need nothing, I'll do this alone. How can I tell about my dog if he's really shiesty? If she was a hoe, then how can I trust her when she said she wifey? Stop playing these games, cause in these streets, this shit can get pricey. Could come to your life, so don't take that lightly. Oh, nere lagna, now मैं तो क्या पता, मारना मैं लपड़ा नहीं, इस बात से नहीं पता है तो लाइक मारना, आज तेरे सामने तू ऐसे आया चल पे ते जट या रैप ते गलोक मेरी जमा करिया रिपिया उनके मैं तेरा मेरा बोल बार बिना नंबर तो खड़ी मेरी बिपिया ते मेरी मेरा रिपिया RIP motherfucker. Woo!